يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Хьадахача пӀаьраска дийнахьа дуӀах лаьца дийцадар вай. ТӀаккха цу дуӀах лаьца кӀезига кхы а цхьа хӀама дувцаргда вай. Лакха волча Далла дукха дезаш дола Ӏибадат да аьлар вай дуӀа дар, АллахӀага кхайкар, АллахӀага хьаставалар. АллахӀа дукха деза шийга хьаставалча, шийгара дехача. Лакха волча Дала саго дуӀа даьчул тӀехьагӀа, лакха волча АллахӀага из кхайкачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала цун дуӀан жоп ца луш дитац аьлар вай. Лакха волча Дала эхь хеташ ва саго ши кулг хьаллаьца АллахӀага хьаставенна цо дийхачул тӀехьагӀа, из жоп ца луш ши кулг цо Ӏодерзадар, цо ши кулг Ӏодахийтар, цунна жоп ца луш. Цудухьа лакха волча Дала дукха дезаш долча Ӏибадатех да вай дуӀа дар, АллахӀага кхайкар. ТӀаккха цхьаболаш бола нах дуӀа ца деш ба, цхьабараш кӀезига дуӀа деш ба. Цхьаболаш бола нах цхьа хало, бала шийна хӀама тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, лазар тӀакхаьчачул тӀехьагӀа ма АллахӀ дага ца воагӀаш, цунга ца кхайкаш ба, дуӀа ца деш ба. Цудухьа бусалба саг, яӀни, Ӏибадат да из, лакха волча Дала дукха дезаш. Массахана АллахӀага кхайкаш хила веза из. Нагахьа санна цхьаккха бала боацаш, сагото йоацаш, лазар доацаш, саг из вахаш хилча, цо дуӀа дар, хӀана аьлча, из иштта лакха волча Дала шийна денна йола паргӀато, из дӀалаттар, из цунна тӀехьа соцаяр, из АллахӀагара дехар. Е кхыдолаш дола, водолаш дола хӀама шийга цу хьакъдалар цо дехар. Цунна декхар долаш долча хӀамах да лакха волча Дала шийга дуӀа де аьнна вайга Къуръан тӀа дукха. ТӀаккха саго дуӀа деш ца хилча, АллахӀа саг из дукха везаш хилча, лакха волча Дала из, АллахӀ цунна дагавохаргволаш хилча, цунна бала байтачул тӀехьагӀа, е цхьа лазар цунга дайтачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала сагага хало яйт, бала а байт, ше дагавохаргволаш, шийга кхайкаргволаш, шийга хьасталургволаш. ХӀана, лакха волча Дала Ӏадат да из, лакха волча Дала Ӏадат да из, лакха волча Дала наха Ӏазап далар, из нах Ӏазапца лувцар, из АллахӀага кхайкаргболаш, цар АллахӀага товжаргболаш. Лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах: «فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا». Тха Ӏазап царна деначул тӀехьагӀа, царна денача хана, تضرعوا, хьаставенна балар уж, ӀотаӀа балар уж, тхога кхайка балар уж, йоах, шоашка Ӏазап денача хана. Шоашка Ӏазап доагӀа, хало йоагӀа, лазар деча, АллахӀа ӀотаӀа балар уж, АллахӀага хьаставенна балар уж, дийха далар цар АллахӀагара. Бала, гӀайгӀа дӀаайергйолаш. Нийсбенна балар уж, тоабенна балар уж, нагахь Ӏаса нах бале, Ӏасал йита а йита, нагахь иман диллача нах бале, иман дилла, тоабенна, нийсбенна дӀаайта балар уж, АллахӀага кхайка а кхайкаш, йоах лакха волча Дала. «ولكن قست قلوبهم». Ну, цхьабакъда цар дегаш чӀоагӀдалар, дегаш къаздаьлар цар. «فزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون». ТӀаккха шайтӀано цар деш хинна долаш дола хӀама, цар деш хинна йолаш йола Ӏамал хозъяр царна, йоах тӀаккха лакха волча Дала. Цу шайтӀано хозъяр царна, йоах, тувла а бенна, харц баьнна дӀабахар уж, йоах, АллахӀага кхайканзар уж. Лакха волча Дала Ӏазап дайтад царна, Ӏазап дайтача, уж тхога кхайка баларе, уж тхога хьаставенна баларе, из Ӏазап дӀаайдергдар оаха, йоах лакха волча Дала. Цхьабакъда шайца тилар да, харц хӀама да, Ӏаса хӀама да, сайцар, йоах, дӀабахар уж, йоах. Цхьаькха йоах лакха волча Дала: «وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون». «وما أرسلنا في قرية من نبي», цхьаккха шахьаре элча ма вахийтавац оаха, йоах, «إلا أخذنا أهلها», цу чу бахаш бола ахӀло оаха лувцаш мара, оаха царна Ӏазап луш мара, «بالبأساء والضراء», къелца, лазарца оаха царна Ӏазапца лувцаш мара, элча ма вахийтавац оаха, йоах, «لعلهم يضرعون», уж АллахӀага товжаргболаш, АллахӀа из хоастаргболаш, АллахӀа из ӀотоӀаргболаш, уж Ӏазап дахийтадар оаха царна, йоах лакха волча Дала. Оаш лакха волча Дала дайташ дола Ӏазап сага тохаш дола хила, АллахӀагара хьоасталургволаш, АллахӀагара цо дехаргдолаш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, деш хинна долаш долча дуӀах, хӀана Элчан, صلى الله عليه وسلم, вайна пример я, вайна хьокхам ба. Элчано деш хинна долаш дола дуӀа дар, хӀана Элчан, صلى الله عليه وسلم, кӀезига долча дешашца дукха маӀан чулоацаш. Элчано, صلى الله عليه وسلم, денна хилча дуӀа да, саго дича дика долаш. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Элча вар йоах, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш, оалаш: اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء. Везан Даьла, хьоца лоралу со балах, халонах, чӀоагӀа болаш бола балах, хала болаш бола балех, лоалургбоацаш бола балех, сона из юхатоха аьттув баргбоацаш бола балех хьоца лоралу со. ХӀана, со юхатоха аьттув баргбоацаш дола хало, е лазар дале, е кхыдолаш дола хӀама дале, дукха тайп-тайпара балонаш, халонаш да-кх, чӀоагӀа болаш бола балех хьоца лоралу со. Хала болаш бола. ودرك الشقاء, хӀалакхилар наькъах. Саг даькъаза валар болча наькъах со вахар хьоца лоралу со. Со харцваргвоацаш аз, Ӏа хӀама даь, Ӏа сона Ӏазап лургдоацаш, со хӀалакхургвоацаш болча наькъах хьо лоралу со, хӀана аьлча со хӀалакхургволча наькъа тӀа ма вахийталахь со. Со хӀалакхургволаш дола хӀама ма дайталахь сога, яхар да из. وسوء القضاء, сона лаьрхӀа долаш дола хӀама Ӏа яь еза воча кхелах лоралу со. Ӏа сона лаьрхӀа долаш дола во хӀамах цох лоралу со. Из во хӀама сох дӀаайделахь, из во хӀама сох ма кхачийталахь, нагахьа санна Ӏа сона дийгӀа дале, укх шера ер аьнна, лакха волча Дала, ер дӀаайделахь сона, ер тӀа ма кхачийталахь сона, е Ӏа сона ер хӀама дийгӀа деце, хӀама сона кхачийталахь хьайна дезаш дола хӀама. Лакха волча Дала лаьрхӀа да из, сахьат белгалдергда вай из фу яхар да. وشماتة الأعداء, е моастагӀий гӀадбугаргболаш дола хӀама, нагахьа санна хьа моастагӀий хьона хало тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, е хьона бала кхаьчачул тӀехьагӀа, гӀадбугаргболаш бола хӀама тӀа ма кхачийталахь сона, яхаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннад. ТӀаккха وسوء القضاء. Лакха волча Дала яь йолаш йола кхел, лакха волча Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама, во хӀама, цу воча хӀамах лоралу со. АллахӀа сона лаьрхӀа долча воча хӀамах лоралу со. Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: لا يرد القضاء إلا الدعاء. Лакха волча Даьла кхел, лакха волча Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама хьона хила аьнна, дуӀано мара юхатохац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча Дала хьона лаьрхӀа долаш дола хӀама дуӀано мара юхатохац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха лакха волча Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама шин даькъе да из. Из фу яхар да, хӀана, дуӀано, лакха волча Дала, вай ма оалий, лакха волча Дала яь йолаш йола кхел из чакхъяла еза, лакха волча Дала хьона яздаь долаш дола хӀама из хувцаш дац, Ӏотохаш дац, Ӏодоаккхаш дац. Ну, укх гӀонагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, лакха волча Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама, къада, из дуӀано мара юхатохац. Из лакха волча Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама шин даькъе да. Хьалхара дакъа малагӀа да? Лакха волча Дала дӀаяздаь долаш дола хӀама, Лавхьул-Махьфуза дӀаяздаь долаш дола хӀама. Эггара хьалха къалам хьа а кхелла, дӀаязде, фу дӀаязде, хургмала долаш дола хӀама, рузкъа, деррига масса хӀама, ажал, цо йоаккхаргйолаш йола, еррига хӀама, деррига хургдолаш дола хӀама дӀаязде, Лавхьул-Махьфуза дӀаяздаь да, Уммул-Китаб оал цох. Цу Уммул-Китаб, Лавхьул-Махьфуза дӀаяздаь долаш дола хӀама из хувцаш дац. Лакха волча Дала цу дӀаяздаь долаш дола хӀама из хувцаш дац. ТӀаккха укхаза ловш дар малагӀа да хувцаш дар? Из да лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах: «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». Из Къуръан беркате йолча бийсан доссадаьд оаха, йоах. Лайлатул-Къадр бийсан доссадаьд оаха, йоах. «إنا», беркате йолча бийсан, Лайлатул-Къадр бийсан, йоах. «إنا كنا منذرين». Тхо наха уж Ӏазапаца царна кхерам луш да тхо, йоах. Лакха волча Дала. Кхерам луш да тхо, ер дой, ер хургда, ер дой, ер хургда, яхаш лакха волча Дала наха кхерам луш да тхо, йоах. Кхерам луш хиннад тхо. «فيها يفرق كل أمر حكيم». ТӀаккха цу Лайлатул-Къадр бийсан, «فيها يفرق كل أمر حكيم». Цу чу хӀара болх, хӀара болх лакха волча Дала хьакъоастабу, йоах. Говза болаш ба, лакха волча Дала лаьрхӀа болаш ба, хӀара болх хьакъоастабу, йоах. Лакха волча Дала шера хургдолаш дола хӀама, шера хургдолаш дола хӀама, цу Лавхьул-Махьфузера хьаийце, лакха волча Дала шера хургдолаш дола хӀама цун малейкашка. Цар тептарашта тӀа дӀаяздаь да, сага ер хургда, ер дергда оаха, ер дергда оаха, ер дергда оаха. Дошки из шера хургболаш бола болх лаьтта тӀа, цу Лайлатул-Къадр бийсан волча Дала хьакъоастабе, цу малейкашта дӀаязбу. Ва цу малейкаша сухьуфашта яздаь долаш дола хӀама, Из да из хувцаш дар, из дӀадоаккхаш дар. Цхьадар дӀадоаккхаш да, цхьадар дуташ да. Кхы мо Дала йоах Къуръан тӀа: «لكل أجل كتاب». ХӀара хӀамана ший язъяь ха я, хӀара хӀама шийна язъяь ха я, йоах. «يمحو الله ما يشاء ويثبت». Лакха волча Дала шийна лайнар дӀа а доаккх, шийна лайнар дутаргда, соцаду, йоах лакха волча Дала. «وعنده أم الكتاب», цу АллахӀагара да Уммул-Китаб, из Лавхьул-Махьфуз да из. Лакха волча Дала цу тӀа дар из хувцаш дац, но шийна ловр лакха волча Дала дӀа а доаккх, цхьадар соцаду, из малейкашта дар да из, йоах. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, фу яхилга да, йоах. Масала, лакха волча Дала цу малейкашка тайпара тӀа яздаьд, ер укх шера цунна ер хӀама хургда. Ер хӀама хургда цунна, ер цо ца дой. Масала, цо дуӀа дой, из хӀама лакха волча Дала юхадоаккхаргда цунна. Цо дуӀа ца дой, соцадаргда цунна из. Из деррига а, из цо дуӀа дар, из лакха волча Даьла кхел я из. Лакха волча Дала хов Ӏа дуӀа дергдолга. Из Ӏа дуӀа дергдолга ха а ховш, лакха волча Дала хьона боагӀаш бола бала из юхатехаб. Хьона хургдолаш лазар лакха волча Дала юхатехад. Е хьона лакха волча Дала яздаь долаш дола хӀама Ӏа дуӀа дар бахьан долаш хьона хьакхаьчад. Из хьалха лакха волча цу Лавхьул-Махьфуз дӀаяздаь латташ да из, иштта хьона соца хинна долаш, соца долаш дола хӀама да, хьона хьахинна долаш дола хӀама. Хьахинна долаш дола хӀама. Натижат. Из цу Лавхьул-Махьфуз дӀаяздаь йолаш да. Но цхьабакъда масса долаш дола хӀама цхьацца бахьанеца да. Цо из дуӀа дар бахьан долаш лакха волча Дала из Ӏазап юхатехар цунна. Цо из дуӀа дар бахьан долаш лакха волча Дала вӀаьхий вир из. ХӀана аьлча, со къайла дӀаайийлахь, со вӀаьхий вийлахь, цо дуӀа дар бахьан долаш лакха волча Дала вӀаьхий вир из. ХӀана, масса долаш дола хӀама бахьанеца да. ТӀаккха дуӀа эггара доккхагӀа долаш бахьанех да. Сага цунна во, зе юхатохаш а, цунна дезаш дола хӀама цунна хьатӀадахьаш а, эггара доккхагӀа долаш бахьанех дуӀа да. Боккха болх ба из дуӀа бар. Цудухьа лакха волча Дала вайга амар даь из дуӀа де. Цудухьа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукха дуӀаш деш хиннад. Цудухьа Ӏибадат да из, из дуӀа дар, вай ламаз деш санна, вай марха кхоабаш санна, вай дийцад из. Цудухьа саго дуӀа деча хана мишта хила веза из, мишта хила веза из дуӀа деча хана. ХӀана аьлча, из Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо даь долаш дола дуӀа, лакха волча Дала цунна яздаь долаш дола хӀама шиъ вӀашагӀотташ, йоах. Нагахьа санна Ӏа даь долаш дола дуӀа чӀоагӀа дале, из лакха волча Дала яздаь долаш дола хӀама дӀадоаккх цо, йоах, Ӏа даь долаш дола дуӀа котдоал, йоах. Нагахь Ӏа даь долаш дола дуӀа чӀоагӀа ца хуле, из дуӀа эшаду цо, йоах, лакха волча Дала хьона яздаьр из да. Но цхьабакъда из Ӏа дуӀа дар бахьан долаш, хьона цо лакха волча Дала яздаь долаш дола хӀама из дайду хьона, йоах Ӏаламнаха. Масала, хьона масса хана вӀалла дӀадаргдоацаш дола лазар аьнна яздаьд хьона, бакъда из лазарах хьо юхатохаш Ӏа дуӀа даьчул тӀехьагӀа из лазар дайа а дайя, лакха волча Дала из Ӏа кӀезига Ӏа дарба деш дӀадаргдолаш дола лазар хьадаргда хьона цо, йоах. Цудухьа лакха Ӏа дуӀа деш тӀехьагӀа, АллахӀага хьо кхайкачул тӀехьагӀа, лакха волча Дала хьона яздаь долаш дола хӀама, малейкашта тӀехьа долаш дола хӀама из дӀадоаккх, из хьона дезар соцаду, из лакха волча Дала кхел я из. Цудухьа Лавхьул-Махьфуз тӀа яздаьр иштта да хьона хургдар. Цудухьа из да дуӀа бахьан да, из дуӀа дар бахьан долаш. Е Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад, цо луш дола сагӀано цо бала юхатох. Цудухьа нагахьа санна укхо сагӀа лой, е хӀама хургда цунна, ер ца лой, е хӀама дӀакхачийт цунна, аьнна, иштта дӀаяздаь да цунна, йоах. Цо сагӀа денначул тӀехьагӀа из хӀама дӀадоаккх цо. ТӀаккха Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن الرجل ليحرم الرزق بذنب يصيبه». Лакха волча Дала цунна яздаь долаш дола цун рузкъ, цу рузкъанах юхатох из, йоах, цо къа дар бахьан долаш. Е цо къа дой, е цо хӀама деш тӀехьагӀа цунна доагӀаш дола хӀама юхатох цунна, йоах. «ولا يرد القدر إلا الدعاء». «ولا يرد القدر إلا الدعاء». Лакха волча Дала хьона лаьрхӀа долаш дола хӀама дуӀано мара юхатохац хьона, йоах. «ولا يزيد في العمر إلا البر». Хьо ха яхаш долаш дола хӀама, хьо дика хилар, хьо нахаца дика хилар, хьо дика оамалца хилар, хьо хоза гӀулакх долаш хилар, из хьа ха яхаш да хьона, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ахьмада дийцад хьадисага. Цудухьа саго дуӀа деча хана, из ший дуӀа къоабалдаргдолаш, лакха волча Дала хьона яздаь долаш дола во хӀама, малейкашта тетташ дӀаяздаь долаш хӀама, из хувцаргдолаш дуӀа чӀоагӀа хила деза хьа. Хьа дуӀа чӀоагӀа мишта хила деза? Хила дезац хьа дог уйлаш кхычахьа йолаш, Ӏа меттаца Ӏомадаь долаш дола дуӀа даьдар, из дуӀан лакха волча Дала жоп луш дола дуӀа дац. Ӏайха яхар фуд ховш, хьайна дезар фуд ховш, дог тийша волча АллахӀо жоп лургда-кх сона, аьнна. АллахӀ соца дика ва-кх, АллахӀаца уйла цӀена я. Хьо настойчиво АллахӀагара Ӏа дехар. Цкъа оалаш, шозза оалаш, кхозза оалаш, диъазза оалаш, АллахӀа хьоста а венна, Ӏа а таӀа, хьайна лакха волча Дала из далар деза а дезаш, лакха волча Дала лургда-кх сона из, аьнна, цох тийша а волаш, АллахӀаца уйла хоттаенна волаш. АллахӀага мара кхайка ца а кхайкаш, цу АллахӀага мара хьай болх дӀа ца а булаш, духхьал цу АллахӀа Ӏа тоӀа, Ӏа АллахӀагара дийхачул тӀехьагӀа АллахӀа лургда хьона. ХӀана аьлча лакха волча Дала: «Аз дуӀан жоп лургда, согара да, йоах, аз дуӀан жоп лургда шоана». Цогара деха, йоах, аз, лургда шоана оаш дийхар лакха волча Дала. Цудухьа вай дуӀа дой, вай кхайке АллахӀа вайна дезаш долча хӀамаех. ТӀаккха вай дуӀа деча хана, вай АллахӀага кхайкача хана, вай ханаш лакха волча Дала вайна белгалъяь, цу хана лакха волча Дала дуӀан жоп луш йоах хьай, хьо сужуде вахача хана лакха волча Дала эггара гарга воах хьай, хьона дуӀан жоп лу лакха волча Дала. Азана, икъамата юкъе йолча дуӀан жоп луш йоах хьай, саго марха кхаьба, марха доастача хана цо дуӀа деча цун дуӀан жоп луш йоах хьай, бийсан кхоалагӀа дола дакъа, кхоалагӀа дакъа, хьо гӀатта-гӀатта Ӏа лакха волча Даьлага дийхача тӀехьа бийсан АллахӀ, хьона гарга волаш АллахӀ, Ӏа дийхача хьона жоп луш йоах хьай. Дуккха ханаш я, тахан тӀехьара ха я, е ди дӀадоалача тӀехьара ха я, дуӀан жоп луш ха я шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, пӀаьраска дийнахьа. ПӀаьраска дийнахьа цхьа сахьат да, цхьа ха я, лакха волча Дала саго дуӀа деча тӀехьа цунна жоп луш. Из тахан хӀанз денз дӀайолалу-кх из ха. Но из малх Ӏочубуза гаргагӀа йолча хана дуӀа жоп лу гаргагӀа йолаш йола ха я из, пӀаьраска дийнахьа, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Уж ханаш леха а лехаш, дуӀа деш, эггара хьалха лакха волча Далла хоастам бе, Элчанна, صلى الله عليه وسلم, салават дилла, лакха волча Даьла хоастам бе, АллахӀ хеставеш, АллахӀ хувцаш дувцаш хьана, АллахӀа цӀерашца АллахӀага кхайкар, АллахӀа хоза йолаш йола цӀераш я шоана, цу АллахӀа цӀерашца АллахӀага кхайкалуш йоах. Лакха волча Даьлага кхайка, хьаста а венна, хьайна дезаш дола хӀама Ӏа дийха а дийха. Хьо цу хӀаман тӀалатташ хилча лакха волча Дала хьона дезаш дола хӀама лургда, лакха волча Дала хьона хӀама соцадаргда. Цудухьа вай унахой дукха ба, дуӀа де яхаш кхайкаш ба. Саго дуӀа деча тӀехьа лакха волча Дала цун дуӀан жоп денначул тӀехьа, цо дуӀа дар бахьан долаш, цун дуӀа дар бахьан долаш, лакха волча Дала цун из лазар дӀаайдеш, е цун тӀера бала дӀаайбеш, цун хало дӀаайеш. ХӀана, сага цу мотташ дола хӀама, кхы меттел хӀама, масала, дукха да, масала, лазар да, обычно эрсий меттала хронический лазар да цун. Е лораш дий хьона дарба доацаш дола лазар да из. Цу дуӀанца из лазар дӀаайде йиш я. Лакха волча Дала Ӏа дуӀа дечул тӀехьагӀа, нах цец дукха долаш хинна саца хӀама да-кх из, саго сагӀа денначул тӀехьагӀа, е дуӀа дечул тӀехьагӀа, из лазарах ӀоцӀенлуш, е лакха волча Дала цу балех из воаккхаш, лакха волча Дала из вӀаьхийвеш, лакха волча Дала из кӀалхарвоаккхаш, дукха хӀама да-кх цу дуӀанца. Ӏа дуӀа дечул тӀехьагӀа, валлахӀи, хургдац Ӏа хеташ дола хӀама, хьона хургдац Ӏа хеташ дола хӀама. Ӏа дуӀа деча АллахӀага хьо цӀена кхайкача тӀехьа, лакха волча Дала хьона из хӀама хьаоттадеш. Дукха долаш да из. Цудухьа кӀаьда ца луш АллахӀагара дехар. АллахӀага, АллахӀа дуӀа дар. Дукха наьра бокъонца дуӀа де ала. Маьждиге кхайкаде, хӀана вай маьждиге нах кхайкабац укхунна, укхунна, укхунна дуӀа де аьнна. ХӀана из Ӏадат дӀадаьккхад вай. Из вай хиннадац, хӀана аьлча, из нийса дац. Дар фуд, вай дуӀа деча хана, вай минбара тӀа латтача имама дуӀа деча хана берригаш чу а лаьца дуӀа ду. Цудухьа вай унахой чу а лаьца. ХӀана аьлча дукха из вай хьона долаш дола из лазар кхийтта дукха нах ба хала болаш, бокъонца дуӀа де ала яхаш. Цудухьа царна вай унахошта дагалаьца, царна моаршал дехаш дуӀа дар. Бусалба наха моаршал дехаш дуӀа дар, вай из лакха волча Дала из доадаргдац. ДуӀа деш хургда вай. Лакха волча Дала вай дуӀашта жоп лолда. Лакха волча Дала вай унахошта моаршал лолда. Лакха волча Дала дикача хӀаман тӀа нийсдолда. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.